Hello, Alambe Minglabashi. Hobby Kusuin, Jujuzane, Suela Jara, Bea Wabido. Bea Dobile, Suro, Miele Bidua, Be, Yemele Bidua, Be, Yenzanle Bidua, Be Hubalamle, Mien Qua, Concave, Linely, Labame. Hobby, Mien Qua, Concave, Line, Mien Qua. Do you go that deliver the Chatia? Point Hare, Point Lane, Tayajin, Lucia, Toilet, Lule, Pioshinde, the ball. How we know? Yen Quasuraga Balu Soyamale, Quackade the long Palalani the Lumio, Yengalego, Quaquali Piang Soyabono, Obi, Loro Quadashi me, Hobino, Lo, Bobido Quadashi me. No, the mamoloshi, pipi, quayon, so it will be quayon, quadashi me. Hobino, quadapanamosile, Tomioshile, a lot of quadashi me, Povio quadashi me, pipi line, quadashi me. Hobino, and I go lichin jame, Yijina Kamata Kugo, Nalama, Takugo, Nalama quataquanebono, lichin jaya. Okay, so may nalama quickly do so may sudo nalama quali like chalapa nalama quali ne chabi or chame no a quali ne chabi chame nalama qua oh not a ne chabi or chame nalama qua ay lobe a quali ule nalama quali yo chame no. Nalama kwa clearly chabi, no? Nalama kwa clearly go chabi or cham, no? Chabi or chame. Jinji man. To go attain the pitwa on the tiny lobin, but a tiny lobin man. So yeah, a bobby or lego on the one. I want to line a chame, midline a chame. As I swear, I put your levare. We know I don't got long chabiba, no? Okay, cool. I go long the end like Charlie Barry, no? Cabby swabby, the quickly go below. Pow similar solution, Bowman quadali swabby, how no? Bowman. Bowman quat. No, Bowman mean quadly swimming, no? Swabby swell I be no. Swede come up, down, my sweater, no? The car is a bit of swabby bar. Marino hobby swimming no Sabio so I'm identity balumle Sabiro so to me hobby no Sabio so to me now the Toka Jado Bale Suro Popi Quade Ponzang Lego Sweba me no Popi or Quade Ponzang Lego Sweba me Hello I'll go a child she this way time out child a Popi or Quada we are colame. A lot of people in a book quite a hard no? A piece of Swabia Jimmy, Swabia Lucy, Biu, she, Dama Sulu.
နော်ဗီဒီယိုရှိသားမှာဆိုလို့ပါဒါနေခွက်မယ်နော်ခွက်ပြီးရစတဲ့ဆိုတော့မယ်ဒီကောင်ကကြတော့ပြေလေးခွက်တဲ့ပုံစံပေါ့နော်ပြေလေးခွက်တဲ့ပုံစံကိုဆွဲပါမယ်ဆွဲမယ်ဆိုတော့ဒီလောက်လည်းမခွက်ဘူးဟုတ်ပြီနော်ဒီလောက်လည်းမခွက်ဘူးအဲဒီတော့ပြေလေးဆွဲပါမယ်အဝကျင်းသွားတာပေါ့တော့ပြေလေးဆိုတော့ဒီကောင်ကပိုခွက်တော့အဝကျင်းသွားတယ်ဒီကောင်ကကြတော့အဝလည်းအလောတော့ပဲအချိုင်လေးရလည်းအလောတော့ပဲနော်အဲ့ဒီလိုလေးနဲ့ဆွဲသွားပါမယ်နော်အဲ့လိုဆိုရပါပြီနော်ဒါဆိုလို့ရှိရင်အင်စားအရင်မြန်သားမှာဆိုလို့ချုပ်ပေးပါမယ်ဒီပုံမှန်ခွက်ကလေးကို3မျက်နှာပို့ပြီးတော့ခွက်တဲ့ဒီပို့ပြီးတော့ခွက်တဲ့မြင်းကလေးကို3မျက်နှာပြေလေးခွက်တဲ့ပုံကလေးကို3မျက်နှာလေ့ကျင့်ပေးပါလေ့ကျင့်တဲ့အခါမှာလေ့ကျင့်တဲ့အခါကြလို့ရှိရင်ဒီလိုမျိုးခွဲပြီးတော့မလုပ်ပေးပါနဲ့ရပါတယ်အချိန်ပိုကြာနေမှာဆိုလို့ပါဒီမြင်းကိုဆွဲလိုက်ပါဆွဲပြီးတော့ဇက်တဲ့ကလေးဒီလိုလေးပဲချက်တော့ပါနော်2လက်မ4 6 8ဆိုရင်ဒါကောင်ထားလိုက်တော့ဟုတ်ပြီနော်ဒါဆိုဘယ်နှကွက်ရမလဲ4ခွက်ရမယ်နော်အဲ့ဒီအကွက်ကလေးတွေကိုပဲဆွဲသွားပြပါနော်အဲ့ဒါလို့ချင်းတို့ဇက်တိုက်လေးပေါ့ဇက်တိုက်လေးဆွဲသွားပြပါနော်ဆွဲလို့ရှိရင်အထင်းလေးဖြစ်အောင်လို့ဘာလုပ်ပေးမလဲဆိုရင်ဒီအထင်းကိုလေးနဲ့ဆွဲလို့ရအောင်လို့ဒါရကောနဲ့မြင်းလေးတွေနော်အလဲမြင်းလေးတွေကိုဆွဲပြီးမယ်ဆွဲပြီးပြီးတော့ဆွဲရင်ပို့ပြီးတော့လွယ်ပါတယ်ဟုတ်ပြီနော်ဒါဆိုရင်ရပ်ပါပြီနော် concave line မြင်းခွက်မှာ3မျိုးရှိပါတယ်ပုံမှန်လေးခွက်တာရယ်ပို့ပြီးတော့ခွက်တာရယ်ပြေလေးခွက်တာရယ်တပုံကို3မျက်နှာစီလေ့ကျင့်ပေးပါဟုတ်ပြီနော်ကဲပါရှင်အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်